Xa ikamva lifana nentaba ephakamileyo, ukholo luba sisibane esikhanyisa indlela. Ukanti umthandazo uba ngamandla okugcina umuntu eqhubeka. Umthandazo okhethekileyo wabafundi ababhala iimviwo zematriki ububanjelwe ekuphumleni Community Hall eWhittlesea ngomhla we-10 ku-Agasti ka-2026. Lo msitho obulungiselelwe yi-One Body of Christ ubujolise ekuxhaseni nasekomelezeni abafundi njengoko belungiselela iimviwo zabo. Umxholo walomthandazo ubujolise kophuleni nasekuvaleni amazwi amabi athethwa ngokuchasene nezikolo ngenjongo yokukhuthaza ukholo, ithemba nokuzimisela phakathi kwabafundi. Kukabini umuntu ebengekho apha uphosiwe ukuba khona physically apha eholweni because into ibisenziwa apha ibimdinga lo muntu ungekhoyo azoyibona physically. Kuthethiwe kakhulu kusuka kwi-motivational speaker kodata abefundisi bebenikiwe bathandazile very strong i-message ilizwi lenkosi. Utata ebeshumayela umuntu ebeshumayela apha ushumayele izinto ezakhayo ngendlela emangazayo, so uphosiwe umuntu ebengekho physically. Second thing, noba ebengekho physically umthandazo owenziwe kule ndawo, nawe wena ungekhoyo apho ubungumntana esikolo uyafunda usesesikolweni, sikukhavarishile ngomthandazo kule ndawo kuyo, sesikuthandazele hamba bomba uphumelela esikolweni. Lo msitho bekukwintetho ezikhuthazayo ezivela kwezithethi ezahlukeneyo. Sathi yintoni na uyenza ngengqondo yakho? Nzimulalo ucinga unoqowe nofezeke. Basuyivuka le ngqondo yakho kubantu yakhayo apha. Ndisithanda nje ingqondo yakho siyivule kwencwadi siyifunde sifika kogwato ucinga ubani bengicaphukisile iso sake ndimdibanise nobani bengicaphukisile sake ndokuthi ingqondo yakho ibe awa yonke iphele nje ucinga abantu abanjani. Ikhona a major principle yokuphila emhlabeni. Laa nto ithi honor your father, your mother. Kodwa this is an old law. Laa mthetho uthi bekuyihlononyoko kuze une-promises eziyi-2. Jonga mhlazo unganxameli. Ina-2 promises. It one, ukuze kulunge kuwe. Thanda undikho uthi ukuze kube namathamsanqa. Mandibulele kakhulu umhlekazi omhle. Lo ngumsitshana kulaa mhlaba waselinge Madiba Kisiduko. Uphangela kwaphaya. Size kulo mhlangano ka-grade 12 babezawubhala silungiselela bona. Sibacela kuThixo into yoba uThixo makabathwale babhale kakuhle baphumelele. Siyambule uThixo kakhulu ngoba elisuku lenze laba nempumelelo kwaba kuhle, yonke into ihambe ngohlobo besiplane ngayo. Ilizwi sinethemba lokuba uThixo uyalufaka empilweni zabo abantwana babhale baphumelele. Ndingavuya kakhulu uba ingafika nakwaba bantu bebengekho apha ngoba baphosiwe kakhulu. Naxa ndivuye into yoba abefundisi bethandaza nabo bangekhoyo, wonke umuntu angaqiniseka into yoba le video uyayifumana uyayibukela, especially abantwana ngoba into ezithethwe apha siyavuselela abantwana basikhumbule into yoba likamva labo eli. Enkosi kakhulu mhlekazi. Lo mthandazo ubukhokhelwa ngumpostile uMahode nowakwakhe bengabasingathi balo msitho. Abafundi bebevela kwizikole ezahlukeneyo zaseWhittlesea.
uThixo ngale ndlela siqale ngayo le ntshukumo awenze umsebenzi ibandla lonke likaThixo apha kule ngingqi yaseWhittley C liqhubeke lupushe lo mbono ibe yinto enye uThixo asibambe ngayo. Nkosi nisikelele. I-One Body of Christ ithe ngolu hlobo lwemithandazo ifuna ukudibana noluntu, izikolo nabafundi bakhuthaze ngexesha elibalulekileyo lobomi babo. Imbewu etyalwe ngomonda ivelisa iziqhamo ngobusuku obunye, kodwa xa ithe yanyamekelwa ngokholo nokuzimisela ixesha lokuvuna liyafika. Ngalo myalezo sibanqwenelela bonke abafundi ababhala imatriki impumelelo, ubulumko noxolo ezingqondweni zabo njengoko belungiselela olo hambo lubalulekileyo. Kukwanelwa kwaMtuba kwiindaba zeWhittley C TV ekuphumleni Community Hall eWhittley C. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.